you mean click? Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Çin'den gelen AUX kablosunu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, geldi. Şöyle küçük bir paketi var arkadaşlar. Şurada bilgilerim vardı, kapattım. Takipsiz kargo, 0.5 gram. Şöyle göstereyim. Evet, 8 dolar yazmışlar. Normalde biz bunu 0.99 dolar, yani 1 dolar gibi bir şey aldık. Evet arkadaşlar, paketi normal her zamanki paket gibi, biraz daha küçük. Hemen evet arkadaşlar, paketimizi şöyle açıyoruz. Şöyle göstereyim. Havalı poşet arkadaşlar, zarar görmesin diye. Evet arkadaşlar, kablomuz direkt böyle geldi. Hiçbir paket falan bir şey yok. Şunu açalım. Evet arkadaşlar, gerçekten şöyle göstereyim, bayağı güzel, şık. Metal şuraları. Kablosu da şöyle şık, normal düz kablo değil, böyle değişik bir kablo. Evet arkadaşlar, uzunluğuna bakalım hemen. Uzunluğunu şimdi ölçtüm. 1 metre tam. Evet arkadaşlar, şık gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere.